les dijimos, hoy tengo un invitadazo especial porque está Jonathan Arenas, el chef, hermano. Gusto tenerte por aquí. Les quiero que le den más fuerte el aplauso porque es su primera vez en la televisión. Así que lo vamos a hacer espectacular. ¡Viva Venezuela! Exacto, tenemos invitadazos por acá desde Top Chef VIP, Matías Ochoa y Miss Cuba. ¡El aplauso! Oye, ¿les gusta? Ya me dijeron, bueno, a ti sí te gusta cocinar, a ti también. Sí, me Pero encanta. hoy van a comer, ¿ok? ¿Ya no estás traumado? No, ya estoy bien, ya me curé. No, ya Listo, está, hermano. estás- Acá, ahorita vayan pasándole que son cosas que hizo el chef, pero por lo pronto, vamos, mi chef, a hacer salmón panela. Cuéntame, ¿cómo Sí, empezamos? básicamente, para que sepan, en casa es un pano, es un salmón al sartén. Facilito. Facilito. Ok, Sal, lo primero que vamos a hacer en casa es lavarnos las manos. nos lavamos las manos, ya tenemos las manos obviamente previamente lavadas. Vamos a empezar con el salmoncito, Le ¿no? ponemos un poquito de sal. ¿ok? Sencillo, mira, Matías, ve esta receta, Vamos a ponerlo, Ok, vamos a ahí. ponerlo el salmoncito, mi chef, con sal. Después, Sí, le agregamos un poquito de aceite. ándele. ¿Ok? Pruébenle. Y marcamos el salmón. ¿Listo? ¿Qué tiempo, chef, lo dejamos más o menos ahí que se conozca? Dependiendo, obviamente, chicos, en casa, la cocción, dependiendo de cómo le gusta en casa. Ok, a ti, tú A mí normalmente me en tu gusta, restaurante. a mí me gusta medium. Ok, medium. ¿Ok? Ok, A exigencia, obviamente, del cliente. exactamente, es que como lo quiere el cliente. A mí me gusta un poquito más cocido, pero bueno, cada en gusto se rompen géneros. Ok, tenemos por acá, yo veo que tiene una basecita de como un arroz, que Sí. no es un arroz normal. Platícame qué tiene. Sí, para que en casa más o menos sepan, obviamente el arroz, un arroz Caserito. caserito, como la gente lo hace en casa. Y luego, Ay, fíjense bien, muchachos, pongan atención aquí nuestros comensales. El tip del rancho. ¿ok? Porque es un arroz verde. Un pesto latino. Yo le llamo pesto latino. En Miami le llamamos así y es la clave prácticamente de este arroz. Buenísimo, claro, porque siempre yo te preguntaba, ¿cómo lo hiciste? ¿Qué le pusiste? Yo pensé que era un arroz, yo le pregunté, ¿es de brócoli? Claro, Yo pensé. Está hecho a base de cilantro. Este tipo, básicamente un arroz peruano, como hacen Ay, los qué peruanos. rico. Ajá. Un arrocito, ok, listo. Ojo, obviamente la receta es salmón panela, salmón piloncillo. ¿Cómo le dicen en Cuba al piloncillo, a la panela? Raspadura. Se le dice papelón también. Papelón, claro, ok. tiene muchos nombres. Pero hermano, ¿cómo lo preparas en casa? Que viene ese que tenemos aquí, ¿no? Ese es. Sí, esta salsa es la salsa clave. Básicamente para este plato tenemos tres salsas, ¿ok? Está la salsa soy ginger, ¿ok? Que es a base de cítricos, soya y ginger. Obviamente con panela, por eso el nombre de papelón. Tenemos una cremita de ajo para terminar. Y el pesto latino, Claro, que es con el que le vamos a agregar al Fíjense, a lleva nuestro- 3 diferentes tipos de tips del rancho. Así que, hermano, pues vamos poniéndole al arrocito para que vaya agarrando color, como dicen por ahí, Entonces, aquí, en lo mira. que se cocina el salmón. Chequeamos nuestro salmoncito. Ok, lo volteamos. Ese ya lo apartó. Ya tenemos el arroz previamente Ya cocidito como caliente, ¿ok? Ahí está, mira. Ok. Después de que está el arroz, fíjate, yo hubiese pensado que metías al sartén, lo pones en un bowl y ya le pones el tip del rancho, como digo yo, que es esta salsa. Le ponemos nuestro tip del rancho para pintar nuestro arroz, ¿ok? Ahí está. Ahí estamos. Miren, muchachos, yo les voy a pasar, en lo que él termina ahí, le voy a pasar esto que él también lo hizo. Pruébenlos. Son albóndigas de guayú. Wow, esta se me... Pruébelo, hermano, pruébelo. eso sí. Pruébelo. Vamos a ver, todo. Es que son fit de ellos, son fit. Claro. Yo soy fit en fat. ¿Ok? No, pero ya adelgacé un poquito. Yo me voy a comer este salmoncito porque yo no he desayunado, porque me dijeron, el chef, ese salmón con panela está demasiado bueno. Esto está riquísimo, la combinación de sabores, la combinación de texturas, o sea, es prácticamente un orgasmo bucal. Hermano, ahí lo que yo veo es que también cuidas demasiado el emplatado. Fíjate, Matías, tú Sí. que vienes traumado ahorita de Top Sí, Chef VIP. te está metiendo muy bien, ¿eh? No, o sea, este es un plato ganador de Top Chef VIP. La verdad, sí. Trae el arroz, color, el plato está hermoso, ¿ves? Texturas, trae diferentes salsas, trae crujiente, no. Cítrico, no, impresionante, un plato completo. Un plato traumado.
súper completo. Es que la es que- cremosidad Locura. y la potencia de la crema de ajo, o sea, increíble. Te cuento que viene un poquito traumado de Top Chef. Sí. No, y para mí, imagínate, la primera vez aquí en televisión. No, Chicos, pero- un aplauso. pero- por favor. Está haciendo increíble. Lo está haciendo muy bien, hermano. Poco a poquito nos vamos aflojando. Entonces Ahí está. aquí, bueno, seguimos. Le quitamos el exceso de aceite, ¿ok? Buenísimo. Ok, y ya empezamos a emplatar. Nuestro ingrediente, ¿te recuerdas? Estrella, claro. Uf. Ay. Uy, mira nada más. Caramelizamos ahí nuestra proteína. Ahí está. Plato Ok. ganador, ¿eh? Plato ganador, plato de ganador. final. Ahí está, mira. Entonces Por vamos acá. vamos a emplatar. Ahí está, mira. Ah. Salsita. Mira. Ay, como digo yo, véngase bañado que aquel es mugro. Ok. Ahí está, mira. Ay. Nuestra cremita de ajo por aquí. ¿Qué es? Que le llaman a esa ayoli, Ayoli, ¿no? Que es, ayoli. que Sí, es una especie, una mayonesa, una especie de mayonesita de, alioli, unos de ajo. punticos. Sí, Qué ahí calidad que está. tiene, muchacho, ¿eh? Diablo, voy a hacer ¿Viste? técnica. ¿Te gusta? Oh. Ah. Oye, ¿por qué no te conoció antes? Te hubiera enseñado unos truquitos. Exacto, me hubiera dado unas clasecitas Y ahí. bueno, y para terminar, Crocante. Ah, oye, pero el chicharrón marino. chicharrón del salmón. ¿Ok? Rico. Colágeno. Colágeno puro para ti. Colágeno puro. Dame eso. Rico. Dame Omega 3. ¿Quieres eso, probar? Ven acá. tráeme Ven acá. Dale Prueba. un pe- dale un- Prueba. Ah. Ahí está, pruébelo. Ahí está, mira. No, ya mira, ya. Te retiraste la piel. Ya lista. Ahí está, listísima. Un poquito de togarashi. Oh, ¿ok? un poquito de togarashi arriba. Un poquito de sal. Oye, Ok. y de verdad, señor en casa, esto obviamente es un plato acá sofisticado, pero en realidad es arrocito. se hace Salmón se hace y ensalada. Ensaladita. Arrocito, el mismo salmón y cuerito, ensalada. el mismo cuerito de salmón lo puedes hacer al horno, al chicharroncito. Sí, bueno, también. nosotros lo que hacemos en el restaurante es que lo dejamos secando. Obviamente lo dejamos secando durante un par de días. Ah, ok, ahí está. Ahí listo. A ver, hermano, mira, bueno, yo Y gracias después por lo venir. frimos. Ok. Gracias por venir, pues ya me voy. Ojo. Mira nada más esta hermosura, carnales. Mira nada más. Apúntale bien y de verdad quiero que le demos un fuerte aplauso porque esto, la televisión no es fácil y hacer una receta, tú sabes que ir explicando pasos y todo no es fácil, hermano, pero chef, gracias. Siempre bienvenido. Arriba Venezuela. Gracias, arriba. Eso. Vamos. Oye, arriba México, claro que sí.